России Дагестан. ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая МяхӀячкъалализир FM-ла 106.6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102.9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар Наида Гъуруева, звукорежиссёр Роза Муртазалиева. ИшбархӀи июньна 23-ибил жумягӀ бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи республикализирадти багьахъниби гьаладирхьулра. Дагъистанна правительствола председательли пачалихъла хӀянчизарти-ургаб дарсдешуни дурадеркӀиб. Премьер-министр ГӀябдулмуслим ГӀябдулмуслимовли къуллукъуначибад акьубалтнила хӀукмурти къулбасдариб. Илди хӀясибли, Дагъистан Республикала арадеш мяхӀкамбирнила шайчибси министрла заместительла къуллукъуначирад Раиса Шахсинова сари гӀяхӀъулали акьуратурли сари. Илкьяйдали Дагъистан Республикала тӀабигӀятла сурсатунала ва экологияла шайчибси министерствола шинна объектуни мяхӀкамдирнила шайчибси управлениела начальник ГъазимяхӀяммад КурамяхӀяммадов сай гӀяхӀъулали дузахъути къуллукъуначивад акьуватурли сай. Дагъистаннизиб экологияла шайчибси байрам-субботник дураберкӀахъес спортивный абзанала чемпионтани кумекбиру. Республикализиб июньна 25-личиб «Миллатла умудеш бирнила хасдешуни» бикӀуси балбуц бетурхар. ЖамигӀятла хӀяракатчибани, волонтёртани ва саби гӀяхӀъулатани Лунный берег пляжличиб ва ил-алавти мер-мусаличиб умудеш биру. Илдачил дарх някъликалаби ва цархӀилти гӀягӀниахъала дирар. ГӀядат хӀясибли, умудеш бирнила балбуц таманбиубли гӀергъи, лезгинка делхъ диру. Илкьяйдали Россияла мушулбашнила шайчибти спортсментани чула хӀязла абзани чедиахъу. Лебилра дагъистанланти жибирулра ил байрам разили беркӀахъес ва ил балбуцличи, сабира бехӀбирхьуси июньна 25-личиб савли 10 сягӀятличиб. Дагъистанна шилизи сагаси шинна турба арку. Дилим шилизибси дужути шин диъхӀедиънила суал бахъхӀи агарли арзес имканбикӀар. ХӀербирути адамтала яшавла шуртӀри ункъдирнила шайчир сагаси шинна турба кабирхьнила хӀянчурби дехӀдихьили сари. Дагъистан Республикала юртани тӀашдалтнила шайчибси министерстволи бурни хӀясибли, сагаси турба биршнила хӀянчурби 2026-ибил дусла ахирличи бикайчи тамандарес кьасбарили саби. 36 километрличи бухъянбитӀунси сагаси шинна турбали 10 000-цад Дилимла халкь шинничил гӀеббурцу. Гъамти бурхӀназиб бусурмантала бекӀлибиубси Кьурбан-байрам сабиур. Кьурбан-байрам бусурмантани кьурбантас масани лугьни, садакьа бутӀили, гъамти-тухумтачи башули дурабуркӀуси саби. Иличил бархбасахъи, бусурмантас кумеклис МяхӀячкъалализир мерани хӀядурдирули сари кьурбунтас мас делгьахъес. 10-дли республикала волонтёрти бузули саби мер-муса хӀядурдирули. Илала дурабадра, илар хурегла букести столоваяби, дазала ва дехӀибала дарести мерани хӀядурдирути сари. Районтазирадти багьахъниби. Ахъушала районна бекӀ МяхӀяч ГӀябдулкеримовли тыллизир рузули калунси ХӀинтӀала шилизирадси Аминат МяхӀяммадова 100 дус риънила байрамличил мубаракрариб. ХӀу нушаб лебтасалра дубурлан хьунул адамла, бузерила адамла ва асилти гӀямру деркӀнила гӀибрат сарри. Халаси баркалла балахъулра хӀела бамсриагарси игитси бузерилис. сабурличил лерилра къияндешуни чекасили, гӀяхӀти дурхӀни абикьнилис. Арадеш хӀед ва хӀела хъалибарглис, — буриб МяхӀяч ГӀябдулкеримовли ил мубаракрирули. Аминат МяхӀяммадовала авал биштӀати, 13-ра илдазибад акӀубти, 29-ра правнук ва 19-ра илдазибад акӀубтира леб. Дахадаевла районна культурала кӀялгӀялизиб ишбархӀи уркухъан машгьурси шягӀир СягӀидулла ГӀябдуллабековла творчестволис хасбарибси поэзияла вечер бетерхур. Ил дураберкӀиб Дахадаевла районна администрацияла сипталичил. Балбуцличи цалабикилри шила администрацияла хӀянчизарти, «Даргала анкъи» жамигӀятла кьукьяла вакилти, учительти, бучӀанти, журналистуни ва цархӀилтира гӀяхӀли, чулира СягӀидулла ГӀябдуллабековла творчество ахъли кьиматлабирути ва дигути. Балбуц разити аги-хӀяйзиб бетерхур ва ахирличиб эркинси кьумур-алав дураберкӀиб. Спортличила багьахъниби. Ростовлизиб бетерхурси урчи дуцӀдирнила абзлизиб дагъистанланна урчили чедибдеш сархиб. Ногъайла районна Ябнала клублизибадси урчани халаси дуцӀрумла савгъатлизир чедибдеш сархиб. Или ибси у сабри Ябнала балбуцла конкурсла. Илди ябни дуцӀдирнила абзани Ростовлизир детерхуртири. Иличила буриб Дагъистанна шила хозяйствола министерстволи. Чедибдеш сархибси урчилис «Игит Мо» бикӀуси саби. 1600 метрличи дуцӀдарибти урчазибад ил бегӀлара цӀакьсили уббухъун. «Игит» 3 дусла урчи саби, сабира дуцӀла жинсла. Ногъайла районна хӀеблизир дурадеркӀибти 1600 метрла дуцӀла абзаназибра илини цаибил мер буцибсири. Дагъистанна Каспийсклизиб мушлукьябала чемпионат даимбирули саби. Каспийсклизиб Россияла азадли мушулбашанти-ургаб бетурхуси чемпионатлизир дагъистанлантала гӀуррара сархибдешуни лер. Урибси спортсмен, Олимпиадала хӀязанала чемпион Заур Угуев 57 килограммла битӀакӀлизив Россияла чемпион ветаур. 65 килограммла битӀакӀлизив мушулвашуси Ибрагьим Ибрагьимов Шамил МяхӀяммадовлис удиикиб. Шамил МяхӀяммадов биалли, Дагъистайзив акӀубхъи, Москвала вакил кьяйдали чемпионатлизир бутӀакьяндеш дарибтири. Илкьяйдали ГӀяббас-ХӀяжи МяхӀяммадов 60 килограммла битӀакӀлизив авнайс Россияла чемпион ветаур. Жура-журала битӀакӀуназиб бутӀакьяндеш дарибтани жармала медальти сархиб. Буйнакскла, Лавашала, Гъунибла ва Буйнакскла районтазибси миъличилти чяхӀзабла дарнила асурти агардирули сари. Ил бехӀемцӀлизи бикили зарулти детаурти халкьлис кумекла арц декӀардирути сари. Ил вайси аргъли акӀахъубти суалти хӀердариб правительствола председательла совещаниеличир. Премьер-министр ГӀябдулмуслим ГӀябдулмуслимов муниципалитетунала ва МЧС-ла бургала гъайличира лехӀизур. БегӀ гьалаб бухънабачи, бахъал биштӀатала бегӀти хъалибаргуначи, чулахъуначи пикри бяхӀчиаахъес хъарбариб ГӀябдулмуслим ГӀябдулмуслимовли. Гьанна биалли нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи лехӀдизирая. Евросоюзли Россияличи къаршити къадагълумала 11-ибил пакет хӀядурбарили саби. Иличила балахъули саби Еврокомиссияла сайтличиб. Евросоюзли Россиялизи дихахъес къадагъадарили сари гӀягӀниахълуми ва технологияби, илдала пикри хӀясибли, оборонала промышленностьлизир пайдаладарес вируси. Илдани бурни хӀясибли, дявила хасси мерличир даргибти техникала гӀягӀниахълуми ва дявилизир пайдаладарес вирути нушала улкализи дихахъес къадагъабарили саби. Илкьяйдали къадагъабарили саби Россияла прицепуначил дехани дихахъес ва люкс журала машинаби Россиялизи дирцахъес. Австралияли Россияла посольство гӀеббуцили, тӀамри дирес бехӀбихьили саби. Ца дуги-хӀерила духӀнар илдани 500 тӀама дучиб. Илис сиптакарли виуб Австралиялизив хӀерируси россиялан Семен Байков, декабрь базличивад Сиднейлизибси Россияла консульстволизивси. Илини Канберрализибси посольство тӀашбатес ибси пикри гӀеббурцули, дугьабиз петиция белкӀунсири. Австралияла пачалихъли ил хӀербарахъес палатализи бархьибси саби ва 90 бархӀила бухӀнаб илис жаваб бедес чебси саби. Турцияла Байкар компанияли Украинализиб беспилотный аппаратуни дурайуси завод абхьес кьасбарили саби 2025-ибил дуслизиб. Иличила багьахъур компанияла генеральный директор Халук Байрактарли. Турциялизивси Россияла посол Василий Боднарли бурибсири, 2022-ибил дусла август базличив Турцияла компанияли дявила беспилотникуни дирес Украинализиб завод тӀашбалтниличила. 2023-ибил дусла февраль базличиб Украинала оборонала министерствола фондунала ва оборонала ванзурбала бекӀ Борис Закутныйли бурибсири илдас ванза декӀарбарниличила. Ил Турцияли асибси ванзала чӀябар 30 000 квадратный метрличи абиркуси саби. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи.